Ingdeng 32 Karbi Anglong Arni katalon pon. Karlitang Ru Semson Sing Ingti alangli Karbi akhei monsamen kedolong nangji pu ajok alangli keklem tekang amo Karbi Anglong alongri peman tekanglo. Lasonsi 1951 asengkan Karbi Anglong Council kechari long pen ilitum pini arni Karbi Anglong pu amen chipulonglo. Lasonsi asengkan vangta Karbi Anglong Arni alir alon pen nangtalon bom vangbomsi pining asengkan lethot sitame ingdeng 32 Karbi Anglong Arni lakha 20 Singhason constituency kaparlo Longnit High School pathu aklam along alir alon pen Karbi Anglong Arni talon ponlo. Bangso Karbi Anglong Arni katalon pon along hali sarpo aman apeng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ahem asor sangpi Kache Teronpi lapen bangso along EM Madhuram Lekthe, EM Amarsing Tisso lapen Karbi Anglong Autonomous Council along EM MAC kedo-an atum chetongdun. Lapen bangso along Karbi Lammet Amei Tiripi ameiphu Barim Ingti, Kongchunbang Joysing Tokbi lapen penan hamphang asong atum chetongdun. Lapen havar arat atum chetongdun pen bangso Karbi Anglong Arni katalon ajaimek mesen pen talon pon long pamelo. Nangtum chiniji, Karbi Dorbar ameiphu Sarsing Teron, Langkung Habe, Kongchunbang Semson Sing Ingti, Gaidang Ingti, Bey atum, lahai atum pen chelangsi Karbi atum ta emethang elam eki do, Karbi atum ta emethang pindeng sumpot pen chenglok, emethang ilum atum mo do. Lasi itum ta Karbi atum aphan ta isi district nangpi nangji. Pu British ahut adin pen si kehang. Itum independent longle ako pen kehang vangbom vangbomsi 1951 aningkan. 1951 aningkan 17 November achiklo aphan ke ilitum aphan district nangpi. Lasi halaso district longdet pen Karbi Anglong Day pu katalon avepin lang, tuning ke neli chenglo je Karbi Anglong Day talon pon bomlo. Council Foundation Day abang dolo seta Karbi Anglong district kelong laso katalon abang avepin. Lasi chuning pen neli cheng ponlo. 71 years aphisi neli katalon cheng. Lasi chuning pen cheng ponlo. Laso ke Nagaland a Chief Minister aphan si hanglo. Nangdun ta nangdunlo. Manpeng alohi sarpo pen. Lapen ke second abang ke pining lo. Ya Longnit alongsi bi ponlo. Unity, victory and prosperity. La hini pacheton pensi Karbi Anglong Day tame second Karbi Anglong Day abang ke katalon abang ke dak Longnit pathu aklam. Platinum ingdeng 75 kebiji ahut abang ke Prime Minister lapen ke President of India aphan ta neli hangji. Ladak Taralangso along dak Karbi Anglong Day katalonji 75 years kepleng halaso ke talonji. Lasi neli pini nangtum a-channel through pen neli kachiningri abang ke ilitum District Council ke ilitum long-etlo, Autonomous District ta longlo ilitum. MoS chetoklo, MoS 1, MoS 2. Lahini chetokdet pen ke ilitum aphan ke power ta nang, isi hini nangbat long. Ta lale kedorji kali. Lasi ilitum abang ta Bharat kachari aron along ketok dak Article 244A tame ilitum Hemprek kehang asong atum along ilitum kaike tame ning aklong pen Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen cherap hitu dun. Lapen anpar tame ilitum ahin pen tame Prime Minister lapen Home Minister lapen ke President of India alangtum aphan tame nelitum pinpur alo pidunji lapen pinlun bomlo lapen kevangji arni anta ingtonte pin pen nelitum pidun bomlo. Lasi neli Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan kachiningriji pen ke nanglitum a-channel hoi pen je ilitum ning isipet pen alongsi itum dolo pulote, ilitum jongsi ning isipet pen dolo pulote itum arnisi ke haivekji. Hailo pulote ilitum kachingthur amut asai angdeng ta isi isi pen chunvek. Lasi Karbi Anglong arat arnisi ke haivekji. Ilitum kemang kiru akam chunvekji. Lasi ilitum angbong Karbi anjan angbong neli jirpo atum aphan Karbi Lo Kacharli Asong klemrap pen Kon Rongpi, Dhiren Rongpi ason laso pirthe pen apran kedam nang ke alanglitum asangte kejur pen kedam nang kali. Alanglitum aphan lapusi je Karbi anjan angbongsi kachepithi, kache-boycott, hem rit kachepi, pinso aphan ta pini hi kapi, lahai asai angdeng ta apran kedeng ilitum theklonglo. Lasi neli jirpo lo, aphrang Karbi Lo Charli Asong klemrap pen, alangli kemai pulo Amarsing Tisso, ako constituency non ke elected alangli MP, MAC pen EM manlo, lasi pini laso constituency along Karbi Anglong Day, mate Karbi Anglong kekim kerap, laso kelong arni, laso dak kedilong apot ke neli ning aklong chorolo, lapen Karbi Anglong arat atum an aphan ta neli choningri abang ke song kedo-an, hamphang kedo-an, party dhorom chipupe pin pensi kosonsi kachingthur asai angdeng isi isi pen keklem ponji aphan itum bor-i pon nangji. Ilitum kachiputot, kachesorsatot, social media along kachingtontap, kachiputap, lahai asai angdeng chingtonsi, kosonsi kemesensi asai angdeng, kosonsi keklem pon thekji ma, laso asai angdeng masi budi sere kachipi nangji pusi nanglitum channel hoi pen choningri. Ilitum abang ke lason kachiputot, kachi-boycott, kachichok, kachitheng a-culture abang ke, laso abang ke pivir nangpo. Lasi ilitum a-culture abang ke development culture, lapen ke education culture, lapen ke ilitum ke work culture, ilitum ke ningje lo, lahai si ilitum klem nangji. Non ke ilitum Karbi atum abang ke, abaga atum amethang si theknei renei pachikong atum abang ke, Karbi atum aphan ta kachiputot, kachesorsatot, lahai abang aphan kiputot, lason a-culture si klemlo. Lasi lason ajutang abang ke pivir nangpo pusi neli. Kaheno ajutang abang si pivir nangpo, keme ajutang abang si ilitum ri tum pon. Lasi nangtum media atum aphan ta kadokave aphan neli choningrilo. Lason kachiputot, kachesorsatot, ahok he pen a-news kapeklangtap, lahai ajutang abang ke pavir nang. Athe nangtum chiniji, Team Karbi Anglong democracy along ke, democracy ke jok kachinglo, democracy is the government for the people, by the people, of the people. Rat si nelitum aphan nangkangvai. Lasi rat nangkangvailo pulote nelitum aphan ta mesen pu nangkejongsi pini 26 constituency MDC atum, three MLA atum, dosi rat si nangkepilo. Lasi rat nangkangvai abangphu ke lake Bible along ta kedok to, je recho kangvai ke nesi nangketoidunlo. Lasi, laso si rat kangvai amonit aphan jongsi kiputot kiputot pulote Karbi Anglong arat aphansi kiputot, kahimtot, lasonsi mandet ason. Lasi laso culture abang ke, laso asai angdeng ke pivir nangpo, itum mesen asai angdeng si itum klem pon nangpo. Ako bo. Doji moning ta lason le. Demo ningkan ingkoi ra throksi kera phoke pleng ke. Ekdom nangning kehang ali alunsi puda nang alunsi pita. Sir, ventures atum aphan dorma bipi alam pini along kachingvai pon do ma, sir? Kachingvai pon dolo lapen ke venture school atum aphan ke non hala finance department along le.